Күндү саха телевидение көрөөччүлэрэ үтүө киэһэннэн оптуруунньу күн киэһэ өрүү олорун курдук саха телевидениетигэр олох үһүгэр биэри быһа эфиргэ үлэтин саҕалаан эрэр студияҕа Роман Алексеев үлэлиибин. Балаҕан ыйын үһүс алтыс күннэригэр Владивосток куоракка быйыл онус төгүлүн Илиҥҥи экономическай форум буолан ааста. Бу форум 2015 сыллаах Уһук Илин эргиэннэрин Арктиканы сайыннарар Азия, Тихай океан тула олорор дойдулар кытары сибээһи бөҕөргөтөр сыаллаах тэриллибитэ. Өскөтүн форум саҥа тэриллэригэр инвестордар кытары билсиһии хабааннаах барбыт буоллаҕына, билигин эргиэннэр хампаанньалар кытары эрдэттэн үлэлэһэн бэлэм бырайыактаах тиийэллэр. Быйыл Илиҥҥи экономическай форум дьылыбыай программатыгар 90 кэриҥэ тематическай сессиялар киирдилэр, олор сэттэ тематическай блогунан араҕыстылар. Ону тэҥэ 2025 сылга ыытыллыбыт Илиҥҥи экономическай форум сүрүн тиэмэтэ «Дальний Восток. Сотрудничество во имя мира и процветания» диэн этиигэ туһулунна. Харатарбы курдук Илиҥҥи экономическай форум Владивосток куоракка балаҕан ыйын үһүс күнүттэн алтыс күннэригэр диэри буолан ааста. Бүгүн бу улахан тэрээһин ситиһиилэрин, Саха сиригэр туһааннаах сүрүн сөбүлэҥнэрин бэлиэтээн кэпсэтиэхпит. Хас биирдии Уһук Илин олохтооҕугар уонна биллэн турар Саха сирин олохтооҕор форум биэрэр уонна биэриэхтээх үтүө түмүктэрин тула студиябытыгар кэпсэтиэхпит. Бүгүҥҥү биһиги тиэмэбит Илиҥҥи экономическай форум 2025 Саха сирин сайдыытыгар биэрэр көдьүүстэрэ диэн тиэмэҕэ кэпсэтэбит. Быһа бииргэ үлэлиибит доҕоттор, онон этиилээх аналаах буларга тэрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп. Түөртэн икки отут аҕыс тоҕуһун сэттэ уонна суругунан илдьиттэри аҕыс 914 279 22 62 диэн нүөмэрдэринэн тутабыт. Биэриибит бастакы түһүмэҕэр биһиги Петр Иванович Попову кытта кэпсэтиэхпит, Саха Өрөспүүбүлүкэтин экономикатын министрэ үтүө киэһэнэ. Петр Иванович, отон онус үбүлүөйдээх Уһук Илиҥҥи экономическай форум ыытыллан ааста. Бу дьылыбай программатыгар ордук тус бэйэҥ тугу бэлиэтээн этиэҥ этэй, ханнык сөбүлэҥнэри, кэпсэтиилэри баһаалыстаһан ааҕан үлэһин. Кырдьык ити бэлиэтээн эппитин курдук быйыл Уһук Илиҥҥи экономическай форум юбилейдаах онус төгүлүн ыытылынна. Республика биир да сылы көтүппэккэ онус төгүлүн быйыл эмиэ традиционно кыттыыны ылла. Ол курдук быйылгы форум буолан көрдөххүнэ биһи республикабыт уопсайа сүрбэһэттэ сөбүлэҥи баттаста. Бу сүрбэһэттэ сөбүлэҥ уопсай үбүлээһинин кээмэйэ 106 миллиард толкуйга тэҥнэһэр. Оттон араас хайысхаҕа туох баар хайысхаҕа бартыгар маннык экономика хайысхатыгар бартыгар сөбүлэҥ баттанылынна диэн билитиэххэ наада. Ордук ханнык сөбүлэҥнэри чорботун эттэххэ, бу Нордгол тэрилтэ Уус Маайа оройуонугар Сардана диэн месторождениены үлэлэтэн саҕалыахтаах. Бу месторождение цинк уонна свинец хостуохтаах. Бу Саха сиригэр оттон промышленность өттүгэр саҥа тимир хостонор көрүҥнэрэ буолаллар. Онон бу тэрилтэ уопсайа 30 миллиард инвестиция оҥоруохтаах бу сир баайын хосторугар. Ол онно тэҥҥэ үлэлэһэр гына бу маннык биир перспективное соглашение баттастыбыт диэн наада. Ону таһынан эттэххэ бу улахан Россияҕа үлэлии турар маркетплейстары кытта сөбүлэҥ баттастыбыт. Ол курдук Wildberries тэрилтэни кытта уонна Озон тэрилтэни кытта. Бу Wildberries тэрилтэ директорын кытта көрсүһүү буолла, Татьяна Ким. Кинилэр бу Дьокуускай куоракка уопсайа бу 30 тыһыынча квадратный метр иэннээх складское помещение, торгово-логистическай склад помещениелары тутуохтаахтар. Уопсай үбүлээһинэ 2 миллиардтан тахса суммалаах буолуоҕа уонна саҥа 900-тан тахса үлэ миэстэтэ тахара күүтүллэр. Озон тэрилтэ эмиэ бэйэтэ Дьокуускай куоракка склад тутар былааннаах. Ол чэрчитинэн эмиэ сөбүлэҥ баттастыбыт. Кини 2 миллиард сууматтан тахха үбүлээһиннээх склад бу 2026 сылтан үлэтин саҕалыахтаах. Аны 27 сылга бу склад үлэ киллэрин уопсай төрдүн тыһыынча квадратный метр иэннээх склад эмиэ тыһыынча кэриҥэ хаҥа үлэ миэстэтэ таххара күүтүллэр. Ону таһынан промышленность өттүгэр бу Кучевский класса месторождение диэн улахан көмүс хостуур месторождение үлэтин саҕалыахтаах. Бу месторождениеҕа Усть Куйгааттан месторождениеҕа Кучевскай дылы барар суол оҥоһуллуохтаах. Ол суол оҥоһуллар былаанын эмиэ бу корпорация развития Дальнего Востока биһиэттэн бэйэбит министерствобыт Минвостокразвития министерство аннытынан үлэлиир корпорация бар. Ол корпорацияны кытта бу маннык сөбүлэҥ баттастыбыт. Сол сол тутутун боппуруоһугар. Форум пленарнай мунньаҕар президент Владимир Путин бу Саха сирин ситиһиилэрин бэлиэтээн турар. Вот Олус улахан потенциаллаах диэн кини эппитэ. Иннэ холобура эн тугу бэлиэтиэҥ этэй? Кини ордук тугу ити биһи ситиһилэрбитин чорботон? Форум чэрчитинэн дойду президенэ кыттыылаах хаста тэрээһин буолла. Бу пленарнай мунньах таһынан биир улахан тэрээһини бэлиэтээтэххэ бу Тихоокеанская железная дорога диэн Элга уголь компания чааһынай тимир суол тутан киллэрбитэ үлэҕэ 531 километр усталаах Элгаттан Чумикаҥҥа дылы тахсар Охотскай муораҕа. Бу суол официальное открытиета буолбута. Манна эмиэттэн Саха сирин бэлиэтээтэҕэ дии. Уонна уопсай пленарнай мунньахха эмиэ дойду президена Саха сирэ бу бүтэһик 10 сыл иһигэр көрдөрүүтүн бэлиэтээн турар. Ол курдук кини этэн турар бу Уһук Илиҥҥи форум ыытыллыаҕыттан Дальнай Востокка уопсайа сүрбэ триллион солкуобай инвестиция киирбит. 10 сыл устата. Онтон регионнарынан ылан тэҥнээн көрдөххүнэ саамай улахан инвестиция Саха сиригэр оҥоһуллубут. Ол курдук 4,5 триллион солкуобай. Онуттан дойду президена бэлиэтээн турар. Онуттан госпрограммалар, федеральнай госпрограммалар, федеральнай программалартан 5% үбүлээһинэ мастер булаан үбүлээһинигэр барыахтаах диэн этэн турар. Бу эмиэ биһиэхэ биир үөрүүлээх сонун буолар. Биллэрин курдук биһиэхэ билигин икки дойду президенэ бигэргэппит мастер-былааннара үлэлии тураллар. Нерюнгри куорат уонна Дьокуускай куорат. Ол үбүлээһинигэр федеральный бюджеттан хас биирдии федеральный программаттан 5% барыахтаах диэн эттэ уонна биллэн турар хас биирдии Уһук Илиҥҥи олохтооҕор, Саха сирин олохтооҕор эмиэ үчүгэй сонуннар этэн турар. Ол курдук дальневосточная ипотека үөрэх тэрилтэлэрин урукку урукку өттүгэр били учууталларга эрэ буоллаҕына, билигин үөрэх тэрилтэтигэр үлэлээччилэргэ барыларыгар тарҕанар диэн уонна элбэх оҕолоох ыалга сааһыттан тутулуга суох эмиэ дальневосточная ипотека тарҕана диэн этэн турар. Стратегия капитализации диэни биһиги өрөсүлүкэбит бу дойду үрдүнэн бастыгытынан киллэриэхтээх. Ини худургу тылынан көрөөччүлэргэ быһааран тиэрдэн биэриэн да. Стратегия капитализации диэн. Стратегия капитализации диэн опсайынан боростуойдук эттэххинэ фонд, фондовый рынок үлэтэ буолар. Ол эбэтэр тэрилтэлэр, кыра буоллун, улахан буоллун тэрилтэлэр бэйэлэрэ фондовый рынокка тахханнар, акцияларын атылааннар олохтоох нэһилиэнньэ эбэтэр бизнес бу акциялары атылаһаннар бу тэрилтэ сайдыытыгар инвестиция оҥоруохтаах диэн. Бу манна биһи эмиэ биир бу баттаныллыбыт сөбүлэҥнэртэн биир саамай улахан эмиэ биир перспективнай сөбүлэҥмит Кристалл Роста диэн фонданы кытта баттастыбыт. Бу Александр Галушка диэн салайааччылаах Кристалл Роста диэн фонда үлэлиир. Бу фонда били Дальнай Востокка Владимир Владимирович Путин пленарное заседание веден турар Восточной фондовой биржаны, Владивостокка Восточной фондовой биржаны тилиннэрэн уонна киниэхэ саҥа күүс биэрэн бу уопсайын Дальнай Востогу барытын хабар уонна Дальнай Востогу обслуживать фондовой биржа бар буолуохтаах диэн. Фондовой биржа билиҥҥи үлэлии турар Санкт-Петербург уонна Московскай фондовой биржаттан арый атыннык үлэлиэхтээх, суукка оҕустук уонна кини сүрүннээн бу Дальнай Востокка уонна бу Восток өттүгэр иностранный капитал киллэрэргэ үлэлиэхтээх диэн. Биһи улаана капитал рост бу кристалл ростаны кытта сөбүлэҥ баттастыбыт. Бу сөбүлэҥ чэрчитинэн именно бу Саха сирин тэрилтэлэрин фондовай биржаҕа таһаараһын өттүгэр кристалл роста өҥө оҥоруохтаах уонна консультация өттүнэн көмөлөһүөхтээх. Уонна уопсайынан бу субъект капитализациятын ол эбэтэр манна биһиэхэ тэрилтэлэр үбүлээһин өттүнэн уонна биһиэхэ национальнай тэрилтэлэр баар буолалларын хааччыйыыга улахан үлэ барыахтаах. Петр Иванович, барын кииригэр этэн аһарбытын, бу Уһук Илиҥҥи форум онус төгүлүн ыытыллыы буоллаҕына, биһиги республикабыт манна көтүппэккэ сылын ахсын кыттар диэн. Бу форум көмөтүнэн Саха сиригэр уопсайынан маннык ылан этэр буоллахха, төһө инвестиция оҥоһулунна, туох сайдыы көрүҥэ киирдэ диэн киһи холобур ыйытыан баҕарар хайдаҕый? 10 сыллаах түмүгэ этэххэ. Бэйэттэн сыллата кыттар кыттарбыт быһыытынан биир постоянно хасылай мониторинг оҥоробут тохтобокко бүтэрэ. Бу 10 сыл иһигэр республика уопсайа 205-тэн тахха сөбүлэҥ баттаста. Онно бу сөбүлэҥнэр уопсай үбүлээһиннэрин кээмэйдэрэ 1 триллион солкуобай сууматтан таҕыста. Ону буолан көрдөххүнэ, билигин кэнники сылларга оҥоһуллубут проектар барыта бу Восточно-экономическай форумҥа иһин биир кэпсэтиллибит уонна баттаныллыбыт сөбүлэҥнэр чэрчилэринэн ыытылынна. Онтон нэһилиэнньэҕэ чугас туох проектар оҥоһулуннар диэтэххэ Холобур курдук этэр буолла. Биһиги билэр бу оҕуруот аһын үүннэрэр Саюри тепличный комплекс эмиэ бу Восточно-экономическай форумҥа сөбүлэҥ чэрчитинэн тутуллубута бээтин кэмигэр. Билигин оттон Дьокуускай куораты уонна Сахабыт сирин оҕуруот аһынан толору хааччыйаллар тэрилтэбит буолар. Ону таһынан оттон промышленнай тэрилтэлэри ылан көрдөххө, Роман диэн көмүс хостуур месторождение бу освоениетыгар эмиэ сөбүлэҥ баттаналдан билигин үлэлии турар бу месторождение. Ону таһынан ити маарын эппит Элга уголь тэрилтэбит обогатительнай фабрикалара бу тутан киллэрбит чааһынай тимир суола эмиэ бу Восточно-экономический форум площадкатыгар баттаналыбыт сөбүлэҥнигэ. Но энергетическай проекттар бааллар, ол Новоленская ТЭС билин тутулла турар. Ини курдук уже үлэҕэ киирбит, уонна үлэлии турар проекттар элбэхтэр. Оттон бу уон сылга түмүк оҥорон бараммыт инники Владимир Путин эттэ, бу Дальний Восток сайдыыта сүрүн национальный проект быһыытынан буолуохтаах диэн. Онон бу экономическай форум инникитин даҕаны үлэлээн, биһи манна көхтөөх кыттыыны ыламмыт инвестицияны аҕалыахтаахпыт уонна биллэн турар бу улахан үлэлэнэр үлэлэр, инвестициялар барыта биһи нэһилиэнньэбит, дьоммут-сэргэбит олоҕун хаачыстыбата тупсуутугар туһаланар буоллаҕа. Бу холобура форум бүттэ. Билигин дойдутугар кэлэн үлэни тэтимирдэн киирэн барар буоллахпыт да. Билигин холобура туох өттүгэр холобур киһи тохтуур форум кэнниттэн? Оттон форум кэнниттэн билигин бу баттаныллыбыт соглашениелар барыта үлэҕэ киирэллэригэр хас биирдии туһааннаах министерство бэйэтин чэрчитинэн үлэлэрин саҕалаата. Ол курдук ити эппит Wildberries тэрилтэни кытта билигин күүскэ үлэлээммит уже сирин баһаарыахтаахпыт. Ханан турарын. Ханан турарын, сирин баһаараммыт сирин выделяйдаан биэрэммит үлэтин саҕалыахтаах. Озон тэрилтэ холобура сирэ уже почти биллэн турар. Хүрбалта сылга уже үлэтин саҕалыахтаах. Инник курдук хас биирдии улахан соглашение уже үлэлэрэ саҕаламмыттара диэн билиэтиэххэ наада. Махтанабыт, Петр Иванович. Бүгүн күн оттон кэпсээбиккэр, онуттан бу сөбүлэҥ түһэрсибиттэрэ олус үчүгэй, онуттан барыта этэҥҥэ буоллаҕына олоххо киирэн, бу бүтүн дойду үрдүнэн, бүтүн Сахабыт сиригэр холобура биһиги сайдырбытыр эмиэ олук буолуо диэн эрэнэбит диэххэ. Онуттан эппиттэрин курдук колоссальный потенциал бар, онон дьэ үлэлиир буоллахпыт диэн. Итиэлэх аймыылаах үлэни. Күндү көрөөччүлэр, манан билигин биһиги бастакы түһүмэхпит түмүктэнэр. Угуй кэнниттэн иккис түһүмэхпитин саҕалыахпыт. Сэргээн көрүҥ бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө кээһэннэн бүгүн биһиги Оптуруунтааҕы биэриибитигэр Уһук Илиҥҥи экономическай форум түмүктэрин тула кэпсэтэ олоробут. Саната эттэххэ, балаҕан ыйын үһүс күнүттэн алтыс күннэригэр диэри Владивосток куоракка бу форум ыытыллан ааспыта. Онон үгүс сөбүлэҥ түһэрилистэ, итин оттон араас кэпсэтиилэр буоллулар. Ол түмүктэрин бүгүн биһиги эпиирбитигэр кэпсиибит, сырдатабыт. Бу форум Саха сирин олохтоохторугар туох наадалааҕый, онуттан тугу биэрэрий, ол тулатын бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Биэрэбит иккис түһүмэҕин саҕалыыбыт. Во втором блоке нашей передачи сегодня участвует Максим Викторович Терещенко, министр промышленности и геологии республики. Добрый вечер. Тарабаларун. Здравствуйте. Благодарю, Максим Викторович, что участвуете сегодня в нашем эфире. Хотел бы начать наш разговор с вопроса. Вот, с главой республики Алексеем Сергеевичем на Восточном экономическом форуме подписано соглашение с Корпорацией развития Дальнего Востока и Арктики о создании Алданского промышленного кластера с объемом инвестиций 535 миллионов рублей и созданием 16 тысяч рабочих мест. Вот про это, пожалуйста, расскажите нашим телезрителям. Ну, Алданский промышленный кластер – это такой якорный проект. Если позволите, вначале даже акцент сделаю. Не 535 миллионов, а миллиардов рублей. И это одна из долгоиграющих таких точек роста на территории и Якутии, и всего Дальнего Востока. Это, потому что вот этот объем инвестиций, который сейчас озвучиваем, это 2050, по 2050 2060 годы. В ближайшие 10 лет сумма составит более 130 миллиардов. Что это за история, что за проекты в первую очередь? И, ну, поскольку Алданский промкластер, он охватывает юг Якутии, непосредственно и Алданский район, и Нерюнгринский район. Это проекты, увязанные в единое целое благодаря концепции, которую Айсен Сергеевич подписал в декабре 2025 года. Как раз мы в этот год с ней вошли. Ее уже успели услышать они, наши сенаторы Российской Федерации, и по итогам вот моего выступления там предложили в том числе диалог провести на ВЭФе, ну, а видите, и соглашение с КРДВ. Это большая комплексная история, связанная с тем, что в этой значимой точке у нас в стране сходятся и газопровод, нефтепровод, федеральная автодорога, наша железная дорога, линия электропередач, соответственно, а вокруг наши богатейшие недра. Это железная руда, это золотодобывающие активы, в том числе, которые планируются, это месторождение апатитов, это урановая история и ряд еще других площадок. Для всего этого, конечно, нужна и энергетика в том числе. Подходим комплексно. Проект расширяется на развитие наших колледжей, университета подготовки кадров, создание социальной инфраструктуры. То есть промышленность охватит и инфраструктуру, и социальную инфраструктуру в том числе. И я бы даже так отметил, что это не просто проект, он уже сегодня реализуется. Вместе вот с главой района Александром Викторовичем Шестопаловым, вместе с предприятием мы собирались, обсуждали, уже сегодня набирает обороты добычи золота. И в целом это как раз способствует, что Якутия в лидерских позициях по стране. У нас уже началась промышленная добыча железной руды. Тот проект, вот сейчас группа Мечел занимается, у них был ориентир 1 200 000 тонн по железной руде, но на самом деле сейчас обсуждали, и здесь потенциал есть возможность увеличить по этому направлению. Помимо Сиваглинского месторождения у них есть Сутамская площадь, но у нас же там и проекты Тимир, а это, соответственно, ну, самое вот ближайшее месторождение, ну и яркий, которое все знают, Таежное. Да, конечно, здесь можно говорить и Денисовская, Горкийская, Одессовская. То есть, ну, вот мы сейчас приступаем и по Таежному работы вестись. Поэтому, исходя из этого, я уверен, что многих заинтересует. Вы же сделали ключевой акцент. Это не только инвестиции, это рабочие места для наших людей. И вот еще запуск горно-обогатительного комбината Токинский. Вот про это тоже. Токинскому. Ну, это важная история вообще прихода в Якутию компании Норголд. Это их третий актив. Мы знаем Таборная, Роман. Соответственно, вот сегодня Токинский. Чем знаменательно, я бы даже сначала с геологии здесь начал. Что в 2020 году геологи компании открыли это месторождение по заявительному принципу. Это уникальная история, такое крупное месторождение. И по такому именно подходу новаторскому кто-то не верил, а у нас эти открытия в Якутии и сегодня возможны. Здесь ожидание, соответственно, переработка 5 миллионов тонн руды по году. Очень важно, что инвестиции порядка 80 миллиардов рублей и 500 рабочих мест для наших жителей. Когда спрашивают, как в экономике, например, отразится, ну еще раз, 500 человек могут здесь трудоустроены, а зарплата в золотодобыче у нас топ-3 не только по Якутии, по стране. Только вдуматься об этом, наши люди уже сегодня работают, но это количество может вырасти. А я бы здесь еще отметил 23-24 годы. Норголд в бюджеты заплатил по налогов у нас 21 миллиард рублей. И когда видят вокруг, что строятся школы, когда видят, что появляются новые современные больницы, детские сады, нельзя забывать о том, что как раз благодаря такой работе, благодаря работе промышленных компаний у нас в Якутии, у нас и развивается и наша Якутия. Вот в Южной Якутии сейчас потенциально создается новый металлургический центр нашей страны. Это и освоение Сиваглинского месторождения, и скорое начало реализации Томтурского редкоземельного проекта. В чем состоит преимущество республики в реализации металлургического потенциала и еще какие ключевые события в рамках ВЭФ в сфере промышленности отметили именно вы? Вы затрагиваете такие глобальные вопросы. Тогда сначала о потенциале в металлургии. Ну, ключевое, разрешите отмечу, это будет интересно, наверное, и жителям, в том числе нашей Арктики, любимого мной в том числе Оленевского улуса, Это то, что у нас сегодня у Томторского месторождения произошел переход, и единственный акционер у нас компания «Роснефть». Это значит и понятная компания, это значит необходимые компетенции, это возможность привлечения в том числе и кадрового потенциала в разработку этого проекта. Томторское месторождение вообще уникально, и много говорили, а вот сейчас как раз эти шаги и реальные начинают предприниматься по месту. Почему? Возьмем ниобий в сравнении со среднестатистическими месторождениями, которые либо разрабатываются в планах по России. У нас содержание этого ценного минерала в 20 раз больше, чем подобные им у нас в стране. В 2-3 раза выше, чем месторождения, о которых любят говорить на Западе. Еще раз, это только одно у нас такое месторождение. А ведь там и скандий, и многие другие редкоземельные металлы. Это все металлургия, это микроэлектроника, это ядерные технологии, это медицина, и этот список можно продолжать. Ведь там и запасы марганца, также востребованного сегодня у нас в стране, особенно с программой импортозамещения. Поэтому это потенциал, который должен быть воплощен в жизнь. Вы затронули Южную Якутию, про металлургию я уже в принципе озвучил. Здесь мы ведем работу с владельцами лицензии по проекту Тимир. Я надеюсь, они и видят, усилия предпринимают, развитие идет по ЖД станции, энергетика подводится. И еще раз, за теми миллионами тонн, которые мы ожидаем там добычу, за производством концентрата, мы, конечно, хотели бы и будем работать над тем, чтобы повышать уровень передела, и чтобы это происходило именно здесь, на территории Якутии. С главой нашей республики Айсеном Сергеевичем мы регулярно такую сверку проводим, соответственно. И я не могу не отметить область направления, в том числе благодаря тому, что Якутия сегодня пилотный регион в стране по геологоразведке. Это была встреча нашего главы Айсена Сергеевича с руководителем государства, президентом Владимиром Владимировичем по возрождению, по кратному усилению инвестиций в геологоразведку. И здесь эта область та же полиметаллов. Ведь она же на территории Якутии имеет потенциал, который только начинает развиваться. В том числе даже слайды, где у нас запуски проектов могли ваши телезрители сегодня видеть. Это только малая часть о том, что стоило бы говорить. Вы затронули важные точки, что у нас на ВЭФе в области промышленности произошли. Знаете, я, наверное, перечислю ключевые, потому что и отдельные сессии были, и встречи с инвесторами, работающими, диалог с компаниями, которые хотели бы зайти в Якутию. Мы же уникальный регион. Где-то предприятие сейчас закрывается, а мы тут 3 июля у нас новый разрез, например, открывался. Или летом фабрика компании «Селегдар», например, открыла в Алданском районе. И здесь какие? Первое — это запуск президентом Тихоокеанской железной дороги. Просто вдумайтесь все, это всего лишь, может быть, даже не всего лишь, это третий выход нашей страны к побережью Тихому океану. То есть это доступ, соответственно, к рынкам всего необъятного Азиатско-Тихоокеанского региона. Железная дорога во все времена, она приносила возможность развития, точки роста. А здесь не просто точки, здесь магистраль роста у нас на территории Якутии и в том числе для Хабаровского края в том числе. Возьмем историю подписания соглашения по Алданскому промышленному кластеру. Это сразу охват и Алданского, и Нерюнгринского района. Это соглашение компании «Полюс» и Дом РФ по строительству нового жилищного комплекса в Нижнем Куранахе, улица Строительная. Уже примеры есть, а здесь на 300 квартир современное жилье для работников, можно и нужно об этом говорить. Это запуск Токинского, это диалоги с компаниями и многое другое. И по части, хотел бы еще спросить, по части подготовки рабочих кадров, ваше министерство тоже большое внимание уделяет образованию. Много рабочих мест появляется в нашей республике именно про это несколько слов в конце. Несколькими словами сложно обойтись. Я скажу так, сегодня минуту у промышленность нас. предлагает 10 тысяч рабочих мест. Это самые высокооплачиваемые профессии не только в Якутии и Дальнем Востоке. Мы входим в топ-5 по зарплатам в стране. Но ближайшие проекты, которые уже понятны к реализации, у нас в ближайшие несколько лет создадут еще 17 тысяч рабочих мест для наших якутян. Поэтому это тема отдельной передачи. Но я всех приглашаю работать в промышленности, смотреть уверенно в будущее нас в Якутии. Ага. Благодарим, что сегодня приняли участие. И далее ждет большой объем работы, поэтому желаем удачи. Ага. Спасибо вам. Всего доброго. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги биэриибит иккис түһүмэҕин түмүктүүбүт. Онон бэлиэтээн этиэххэ наада бу Уһук Илиҥҥи экономическай форум иитинэн үгүс тэрээһин ыытылынна. Биһи биэриибит кириитигэр эппиппит, биэриибит үһүс түһүмэҕэр атын хайысхаларынан кыттыыны ылбыт биһиги биир дойдулаахтарбыт туһааннаах министерство үлэһиттэрэ кэлэн кыттыыны ылыахтар. Онон бииргэ буолуҥ, ыраатыман, тэйимэҥ, эрийэриҥ, суруйарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, быһа пиргүлэбитин салгыыбыт, биэрибит үһүс түһүмэҕэ биһинэ саҕаланна. Ханатабыт балаҕан ыйын үһүс күнүттэн алтыс күннэригэр Владивосток куоракка Уһук Илиҥҥи экономическай форум ыытыллан ааста. Туох сөбүлэҥнэри түһэристилэр, Алгы туох үлэ барыаҕай, ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэ олоробут. Биэрибит бастакы иккис түһүмэҕэр биһиэхэ туһанаах министиэристибэ министрдэр кэлэн кыттыылан кэпсээн ырдатан бардылар. Биэрибит үһүс түһүмэҕэр биһиэхэ дьэ биир киһи буолбакка, сыала сэттэ киһи эбиллэ түһэр диэххэ. Онон биир-биир билсиэххэйиҥ. Семен Николаевич Коркин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин транспорын уонна суол-иис хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы, үтүөгэһинэн Саргылана Спиридоновна Леонтьева, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үбүн министиэристибэтин оҥорон таһаарар салаалар департаменын сүрүн специалиһэ, ыччат бырабыылыстыбатын чилиэнэ. Дэгэн. Федор Федорович Белолюбскай, Саха Эрэ Конгресс киин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай автономнай тэрилтэ отделын салайааччыта, ыччат бырабыылыстыбатын чилиэнэ. Түгэнэ. Гаврил Петрович Новгородов, Петр Алексеевич Лазарев аатынан сэлии түмэлин билим үлэһитэ. Түгэн. Альберт Васильевич Протопопов, Саха сиринээҕи наука академиятын сэлии фаунатын чинчийэр отдел салайааччыта, биология билимин доктора. Текин. Геннадий Анатольевич Васильев, Саха Республикатын Ил Түмэнин дьокутаата, Баһылай Манчаары аатынан саха төрүт көрүҥнэрин киинин салайааччыта, бүтүн аан дойдутааҕы мас тардыһыы федерациятын президенин солбуйааччы. Түген. Уонна Ариан Алексеевич Александров, ГТО Саха сиринээҕи киинин салайааччыта. Төке. Дьэ, бу курдук кэпсэтиэхпит. Эһиги оттон бу түһэрсиллибит сөбүлэҥнэр тустарынан, онтон тус бэҕэт көрүүлэргитин форум туһунан бүгүн санааҕытын үллэстэ кэллигит. Онон дьэ, Семен Николаевич, эйтэн саҕалыахха. Саха сирин бырабыыталыстыбатын Якутия авиакомпания уонна Элга Уголь икки ардыларыгар сөбүлэһии баттанна. Ити туһунан аҕыйах тылына бэйэҥ өттүттэн санааҕа үллэстэрин буоллар. Биһиэхэ бу кыдьык инвестиционный проекттар хаха эригэр хайдаллара Былаанналар уонна оттон өлгө уурга оттон бу дьону таһааныга вахтовый поселоктар сайдыылара улахан соглашение бар. Урукку ылларга оттон баар соглашение оттон дальше бу хайда тураһан өттүнэн бараһан манна бай компания Якутия уонна правительство республика кene уонна элге уголь скажик соглашение батастылар. Онтон манна именно бу рейсовый самолеттары нанара дьартамакка пассажирский именно бу чартерный рейсалар именно промышленнай тэрилтэлэр эмиэ хайдалларыгар именно алҕорон диэн манна чартерный рейсинэн например Новосибирскайга либо атын куораттартан именно вахтовай үлэһиттэри киллэрэргэ оттон үлэлэһэргэ туму соглашение баттаһанна диэхэ оттон ыйга оттон например 15 сүүрбэччэ рейсинэн оттон авиакомпания Якутияттан бу недропользовательга оҕорор диэн бу былаан баар ону таһынан бу Восточный экономический форум туруттан биһиэхэ транспортный карта кэпсиир буолхоттон Түөрт секция буолла диэхэ, манна оттон бастакы секция биһиэнэ Северный завоз, манна Северный завозка оттон этэргэ дылы олоҕу дьаһаҕы таһарга оттон билигин бу единый морской оператор үлэтэ именно бу хаҥа преференцияларбытын ырытыы буолла. Манна оттон бэйэбит өттүттэн бу бюджетный кредиты именно бу хайдах бу таһаҕа таһаан чэпчэтиитин уонна хайдах гарантированно тиэрдэр туһунан кэпсэтии буолла диэхэ. Иккис туох буолла биһиэнэ бу транспортнай логистика туһунан буолла. Манна бу Житайскай суду биэрпитигэр загрузкатын кэпсэтии бар. Ону таһынан оттон элбэх көрсүһүүлэрбит, туохтарбыт бу Сбербанктары кытта, вебтары кытта кэпсэтэн именно бу муостабыт тутуутун хачытын быһаарсааһына бу Арктика айдааныгар Найбы порт туһунан кэпсэтиилэр буоллар диэххэ бу биһиттүн Минтранс өттүнэн алгыстык эттэхэ. Хөп, Саргылана Спиридоновна, эн Муравьев Амурский диэҥҥэ эмиэ биир улахан бу тэрээһиҥҥэ доклад аахпыт эбит. Ааҕан доклад, аха. Бу биһиэхэ Уһук Илин уонна Арктиканы сайыннарар министерство. Арассыыйатааҕы министерство кини бу маннык Мураев-Амурский диэн ааттаах бүтүн Арассыыйа эдэр ыччатын, эдэр специалистарын түмэн үөрэтэр бырайыага. Онно буоллаҕына хас биирдии Уһун Илик уонна Арктикаҕа киирэр регионнар эдэр ыччата мустан үөрэнэ сылдьабыт. Аҕыс хайысхалаахпыт, аҕыс бырайыак. Ол аҕыс бырайыактан биирдии киһини таланнар, бу улахан инник түөлбэҕэ экономический форум международнай түөлбэтигэр кэпсииргэ бириэмэ биэрдилэр. Онтон мин бырайыагым аата буоллаҕына, нууччалыы эттэххэ, модульный многофункциональный объект малонаселенных пунктах диэн. Ити бырайыак... Ол аата диэн да? Аха, ол аата. Ол аататтан бу биһиги ыраах тымныы, хотугу аҕыйах нэһилиэнньэлээх хэлиэнньэлэрбитигэр итинник түргэн тутуулаах уонна биир кырыһа аннытыгар иһигэр хас даҕаны объектардаах, ол эбэтэр оскуола буолуон сөп, библиотека буолуон сөп, аныгылыы эттэххэ коворкинг центр да буолуон сөп. Оннотон чакыра маннык банкетный хаала да курдуктаах, били урбаанньыттарга миэстэлэрдээх, инник курдук бырайыак төрөөн тахсыахтаах. Оннук хамсааһын эттэххэ, саха сиригэр оннук баар. Ол эбэтэр биир дьиэ иһигэр биһиги детсады даҕаны, оскуоланы даҕаны билигин тутар ньымалары билэбит. Саха Ол гынан баран, бу биһиги хотугу өттүтүгэр аҕыйах нэһилиэнньэлээх хэлиэнньэлэрбитигэр оннук тутуулар аҕыйахтар, уох да кэриэтэ. Онон бу Арассыыйатааҕы министерство ити боппуруоска улахан маннык били көрүүтүн ууран эдэр ыччатынан хаҥа туох эрэ хаҥа көрүүнү киллэттэрээри оннук хадаанньанан биһиги бу Архангельскай, Чукотскай, Камчатскай край, Саха сирин представителлэрэ буоламмыт бүгүҥҥү күҥҥэ үөрэтэ чинчийэ сылдьабыт. Ол эбэтэр ханнык бу регионнарынан хайдах госпрограммалар баалларын үөрэтэбит, төһө хаччы ханна көрүллэрин, уопсайынан хайа хайысханнан биһиги халайтардахпытына итинник модульнай түргэнник оҥоһуллар тутуулар биһиэхэ баар буолуохтарай. Биһиги сүрүн ыалбыт диэн итинник концептуальнай биир улахан хамсааһын барыахтаах Россия үрдүтүнэн диибит. Ол эбэтэр сахабыт эрэ иһэрин хаччытынан буолбакка, бүтүн оннук холобур биир бырайыак курдук холобур оҥорон баран хас биирдии Уһук Илин уонна Арктика регионнарыгар тарҕанар гына бырайыак төрүөхтээх. Биһиги аныскы сылга муус устар ыйыгар бүтэрэбит. Бу эттэххэ диэн Камчаткаҕа көтөөрө олоробун бу эфир кэнниттэн. Онон ый аайы биһитин итинник Уһук Илин регионнарыгар тириэрдэн Миэстэтигэр. Миэстэтигэр тириэрдэн үөрэтэллэр, управленческай хамаанданы кытта билиһиннэрэллэр, бэйэлэрин бу бюджеттарын да тустарынан, программаларын да тустарынан аһаҕастык кэпсииллэр. Вот. Отен докладканы эппитим кэнниттэн, холобура, туох хараалар үөскээтилэр, кимнээх чугаһы сырыттылар диэххэ дии, һин биир хаана атастыһыта буолбута буолуо дии. Биһиитини иилээн саҕалан саҕалаан үөрэтэ сылдьар диэххэ сөп Бу эппитим курдук, Арассыыйатааҕы Уһук Илин уонна Арктика министерствотын министрин солбуйааччыта Эльвира Нургалиева, кини биһиги ньуччала тэхэ наставникпыт буолар. Кини биһиэхэ били саҥаны сырдатан, Арассыыйаҕа билиҥҥи күҥҥэ туох хамсааһын бара турарын син биир били Россия улахан министерствота буолан этэргэ дылы биһи көссөөппүт дии саныыбыт дии. Ол гынан баран ынараата хоту бартын билэн олороллор, ким ханна проблемалааҕын, кимиэхэ туох тиийбэтин. Ол онон сырдатан отто сиэттэрэн диэбиккэ дылы биһиги эмиэ маннык киэҥ киэҥ далааһыннаахтык толкуйдата үөрэтэллэр. Өк, махтал. Оттон бу форумут биһиэнэ аҥаардас отон бу төгүрүк остуолларынан мунньахтарынан буолбакка эрэ, биллэн турар спорт хайысхатыгар эмиэ өрүүтүн улахан болҕомто ууруллар. Бастаан оттон ГТО-ттан хаалыахха, Арай Алексеевич. Былырыын оттон биһи билэбит, оҕолорбут улус итиилээхтик кыттыбыттара, бэлиэр оннооҕор бастаан тураллар. Быйыл хайдах кытынныгыт, туох этиһи баары, тугу көрдүгүт, иһиттигит? Баҕастан Тизэннэр эттэххаттан өссө төгүл үтүө киһинэ балаҕан ыйын 2 чыылаттан 9 чыылатыгар дылы ыытылынна. Манна улана категориялар буолан араҕастылар. Ол курдук холобур команда үс эр киһи, үс чүөчэ кэрэҥэр. Уонна оҕолорго школьники диэн категория, онно кыргыттар, уолаттар эмиэ үстүү. Уонна ола любители диэн категория бар. Онно 10 аҕыһыттан 34-гэр дылы, уонна 35-тэн үөһээ диэн ветераннар. Любители уонна ол категория профессионалы диэн. Манна Игнат Чомчоев кытынна. Манна парнага кыттан кини чемпион үрдүк аатын ылла. Манна ханатар буоллахха Игнат Чомчоев былырыын эмиэ профессионалларга тиийэн бу Дальний Восток түһүлгэтигэр Владивостокка бастаабыта эмиэ. Ону бэлиэтиэххэ наада. Уонна оҕолорбут отто быйыл ситиһиилэрэ буоллаҕына этиэххэ наада төрдүс миэстэ буоллулар. Арыы кыра тиийбэтэ, ити очко аахсыытыгар онно качествонан баһыйтана хааллыбыт диэн этиэххэ наада. Уонна олана оттон ыччаттарбыт бу үс үһүс миэстэни ылары ситистилэр. Манна холобур Забайкальскай край край бастаата, Приморье иккис, үһүс буоллаҕына ким үһүс буоллаҕына бу Хахайра командата буолла. Уосайа бу дааны бостуктан 11 команда кытынна. Оннук. Ону то холобур бу спортсменнарбыт оттон ситиһиилэрэ биһи көрдөхпүнэ үчүгэй. Бу командаҕа холобур бу Барашков Александр эм баар этэ, Сачой, Чурапчы атлета. Уонна ким Леонид Зырянов намтан кытынна. Уонна манна торжественнай үөрүүлээх открытиетыгар манна Игнат Чомчоевка уонна Александра Барашковаҕа Сачойга туох бастыҥ Россия бастыҥ атлеттара диэн махтал сурук туттарыллыбыта. Итинник уонна холобур бу атлеттарбыт барыыларыгар кэлиилэригэр көмөлөспүттэригэр бу биһи атлеттарбыт махтаналлар холобур Министерство спорта да чуолаан министр Леонид Николаевич Леонид Николаевич уонна фонд будущего поколения Егоров Владимир Анатольевичка уонна холобур бу Уус Майа уонна ким Уус Майа уонна Алдан улууһун баһылыктарыгар бу атлеттарбытын холобур көҥүллээн илдьэ илдьэ барбыттарга. Уонна оттон бастатан туран аамаста холобур федерациябытыгар Федерация многоборья манна президент ол Чамчоев Игнат Александрович уонна ким председателэ Семенов Анатолий Асколонович буолар. Бэйэтэ бэйэтинэн тиэн кыттан. Аха чиһин көмүскүү Онну курдук. Бу ол билиэн эмиэ Кытайга барбыта, онну күрэхтэһэ дьар билиэн. ГТО усаны хайда турар кэлин кэмнэргэ дии. Атын регионнарга тэҥнээтэххэ туох хайдах киһи туох түмүктэр таһарын сөбүй? Ата биһи региоммутугар диэххэ дии. 85 регионтан холобур биир региоммутугар эмиэ хамсааһын бара турар. Оны ГТО хайдыытыгар холобур именно билиэн балана бу быйылгы сылтан АИСтан физическэ көстүбүт федеральная государственная информационная система то есть госуслуганнан киирдибит. Онно билиэн холобур ити переход буола турар, ону дьоннорбут билиэн холобур нэһилиэнньэ билиэн итиннэ көһө барыы турар. Диэн билэтиэхпин наада. Холобур 212 тыһыынча киһи регистрацияны ааспыта билэтэнэр. Эп ол 212 тыһыынча 700 киһибит билиэн бу физическэ көһүөхтээх диэн. Ону то холобур ити өйдөтүү үлэтэ бара турар центрдарбытын кытта. Уонна оттон ити 34 тыһыынча киһи знагы ылбыта бэлиэтэнэр. Оннук, онуттан улахан үлэ түмүгэ булар буолла маннык форумнар. Уонна манна эттэххэ тордоҕото эттэххэ холобур 2024 сыллаахха бу Ил Түмэн бииргэ үлэлээһин түмүгүнэн да бу Министерство спорта уонна Ил Түмэн бу сис ыччат политикатын уонна спорт комитетин салайааччы Балакшин Георгий Русланович салалталаах уонна Леонид Николаевич салалталаах бу хакайрын сокуон уларыйбыта били поощрение киинэ Ити улахан ситиһии диэн билэтиэхпитин наада. Билигин биһи тохтолго барабыт, ол тергиллиэхпит, Ратман бииргэ ол. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриини саха телевидениетигэр быһа эфиргэ көрөҕүт. Биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ саҕаланна. Биһиги Уһук Илиҥҥи экономическай форум түмүктэрин тула кэпсэтэбит. Саха сирин сайдыытыгар туох көдьүүстээҕий диэн биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтэ санаатастаһа олоробут. Биэрибит түмүктүүр түһүмэх онон студияҕа риэхалдьыахатын сөп. Түлүпүөннэри ханатабыт. Төрдөн 2 9 уонна WhatsApp-ынан суругунан илдьиттэри тутабыт. 8 914 279 22 62. Үһүс түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Дьэ туох диэн Өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев Газпромбааны Уһук Илини уонна Арктиканы сайыннарар корпорацияны кытары бу Уһук Илиҥҥи сэлии аан уйтаҕа киинин тэрийэр туһунан сөбүлэһии түһэрилиннэ. Альберт Васильевич, манна эн тус бэйэҥ санааҥ, маны хайдах гыналыыгын, бу тугу биэриэҕэй, баҕалыста. Ити соглашение вот баттанна. Туохха бу Саха сиригэр Всемирный центр мамонта диэн вот тэрийиэххэ диэн. Били вот биһиги вот маны күүппүппүт ыраатта элбэх вот сыл уже. Били вот бэлэмнээппит, элбэх вот мунньах буолбута, көрсүһүү буолбута. И вот дьэ бу Владивостокка вот бастакы соглашение баттанна. Кырдьык вот улахан суммаҕа вот Газпром вот банк улахан интэриэстээх. Именно но кинилэр билиэт интэриэстэрэ туризм тула. Бу манна бу туоха Табагинскай туох мыска вот тутуохха диэн били Идеологический Ленскэй блюд муостаны кытта холбоон диэн это именно туризм, блюд историческай туох диэн блюд сыаннастаах киһи диэн эмиэ блюд ытыктаах үһү буолла дии вот табаҕа. Онну буоллаҕына аннык этиэххэ наада диэн дьэ бу наһаа улахан вот кэскиллээх вот дьыала сылдьар. Ити блюд сэлиини үөрэтэр. Потому что буоллаҕына туохтуубут Бу вот били туризмы көрөллөр билигин өссө дальше барыахтаахпыт. Бу уже билиҥҥиттэн саҕалаан уже вот эһиилги восточный вот экономический форумҥа тахсыахтаахпыт. Уже өссө били вот ну вот күүһүрдэн дьиэбит курдук. Бу манна уже вот тохтообоппут. Бу уже вот дальше сайыннарыахтаахпыт. Ол иһин вот Газпром банк Интеллигенти биһиэхэ наһаа үчүгэй. Уонна ити били вот Миндаль Восток развитие Арктики эмиэ уже вот поддержкалаабыта. Ол иһин ити боппуруоһу бу сайыннаран бу именно бу биһиги вот улахан вот баайбыт туоха сэлии диэн. Бу аан дойдуга вот булумньута тоҕуһун быһын бу саха сиригэр. Ол иһин буоллаҕына именно биһиэхэ буолуохтаах ити центр. Хаамай били Биһиэхэ барыта бар. Били вот булумньулар бат элбэхтэр, били вот именно сэлии даҕаны, били вот кино тула кинини кытта оҕолоро сылдьыбыт вот харамайдар. Ну вот биһиэхэ наукабыт били вот баар, биһиэхэ тымныы, ол иһин хранилище мамонтовой фауны диэн эмиэ вот тутуллуохтаах били основной объект. Потому что биһиэхэ ити опыт даҕаны бар. Ол иһин Итиннэ ботолоҕолон бу именно Дьокуускайга вот оҥоһуллуохтаах. Атын били регионна сэлиигэ эмиэ киирэ сатыыллар. Ол же Магаданна, вот Красноярскайда, Чукоткала эмиэ биһиэхэ эмиэ баар дииллэр сэлии. Да, вот кинигэ эмиэ бар. Ну, били вот биһиэнин саҕа суох. Биһиэнэ быдан элбэх. Онно биһиэхэ били вот наукабыт күүстээх. Именно били вот сэлиини хайыы били үөрэтэр уонна бу вот климаты мерзлотаны били вот үөрэтэр били вот биһиэхэ элбэх элбэх учуонай баар. Ол иһин буоллаҕына биһи потенциаллаахпыт ити боппуруоска. Гаврилович, ордук тугу дьон эргэһэҥ Тугу тиийэн көрдөрдүгүт, төһөлбөх киһини хаптыгыт диэххэ баҕаласта. Бу Илиҥҥи экономическай форумҥа саҥа булунньубутун дьаһартыбыт. Былырыын Үөһээ Дьааҥыттан Батыгаа олохтоохторо сэлии оҕотун булбуттара. Яна яаттаабыппыт, тыһы тыһы буолар да. Вот ону бу Селигдар компания онно биһи Хотугу Илиҥҥи федеральный университет соглашение түһэрсэн Илиҥҥи экономический форумҥа хаҥа булумньуну илдьиэххэ диэн этии биэрбиттэрэ. Киллэриннэр онно балаҕан ыйын үһүс дьылыттан тоҕус күнүгэр күнүгэр диэри ол бастаан ол форум участниктары кэпсээбиппит. Где-то үс тыһыынча курдук киһи кэлэн барбыта. Онтон алтыс чыһылаттан аҕалаан тоҕус чыһылаа диэри Владивосток куорат олохтоохторо кэлэннэр это интерес буолбуттара. Где-то ол 12 тыһыынча киһи кэлэн барбыт ол күн. То есть ажиотаж бөҕө. Бастыгыларын көрүллэр ол Бастытын инник сэлии оҕотун бастыгылар улахан туха вообще бастакы путешествие это диэн да. Вот. Ону кэпсээммит. Помимо ол сэлииттэн ураты өссө туох оҕолоро бааллара. Сиэмэх кыл хахайдар икки хахай оҕото баара. Чодун 9 тыһыынча уонна 48 тыһыынча хаастаах доктор булумньулар. Биһи мамонтенок диэн где-то 130 тыһыынчаттан тахса хаастаах. Самый аарыма кыл, кырдьаҕас хаастаах диэххэ уонна инник үчүгэй туруктаах эти хаана. Ол иһин дьон сэргээн кэлэн көрөн барбыттара. Вот эти сөбүлэҥ түһэрсилэр салгыы хайдах буоларый? Ол туһунан туох көрүүлээххитий? Итиннэ буоллаҕына туох Хайдах олоххо киирэн иһиэҕэй? Ити буоллаҕына оттон бу билин концессия диэн били вот кэпсэтэ сылдьаллар. Ону Паҕа били вот концессиянан айбалыаҕа, паҕа государственный частный партнерствонан. Ичини проектара, ну вот главное хамсаата ичи вот проекпыт. А то ну ну вот хастаһыл тон хамсаабакка тулбута. Ну вот ити наконец-то хамсаат. Инне гынан вот сайдан иһиэх. Ити ити проект хамсаатаҕына биһиэхэ республика вот наһаа улахан дьайыылаах буолуох. Именно тон вот наука сайдыаҕа, биотехнологиялар сайдыахтара. Итиннэ именно вот уровеммит хайыаҕа бутулаатыаҕа хан. Именно ити проектын туохтан танньына. Өрдө күүттүбүт диэтиҥ дебит отус бэйэҥ. Күүттүбүт. Онну кыттыгыттан биир дэлээхтэрин эмиэ өрдө күүттэхтэрэ буолуо. Улахан хамсааһын тахсарын. Өп, онон айымньылаах үлэни баҕарабыт. Федор Федорович, Уһук Илин уулуссатыгар биһиги өрөспүүбүлүкэбит саха эрэ тиийэн тугу туруорда, көрдөрдө, билиһиннэрдэ. Ордук тугу бэлиэтиэҥ этэ? Ол курдук балаҕан ыйын үһүс күнүттэн тохсус күнүгэр диэри сэттэ күн устата бу үбүлүөйдээх онус Илиҥҥи экономический форум биир сүрүн былаһаакката Россия Уһук Илиҥҥи регионнарын уулуссата диэн былаһаакка буолар. Ол курдугуттан биһиги республикабыт үгэс быһыытынан 2015 сыллаахтан үрдүк таһаарыылаахтык, тэрээһиннээхтик кыттан кэллэ. Манаттан барытын иилээн-саҕалаан бу Саха Республикатын Конгресс киинэ наар иилээн-саҕалаан тэрийэн илдьэ сылдьар. Быйылгы павильоммут сүрүн идеята бу «В Якутии за счастьем» диэн, ол эбэтэр дьолго тардыһан Саха сиригэр диэн Кэлиҥ диэн. Кэлиҥ диэн девизтээх ити тылларга олоҕуран оҥоһуллубута. Уонна Аһа бу көрөргө курдук сүрдээх элбэх киһи ыалдьыттар кэлэннэр сүрдээх оттон сэҥээритин, биһирэбилин ылла диэн этиэххэ наада. Биһиги оттон бу павильоммут форум форум түмүгүнэн биир бастыҥ көрдөрүүлээх сүрдээх элбэх киһи сэҥээритин ылбыт, биһирэбилин ылбыт павильонунан буолла диэн этиэххэ наада. Оннотон тугу көрдөрдүбүт тугу сэҥээрдилэр диэн ыйытар буоллаххытына бу бастатан туран Саха сирэ иннин диэки диэн девизтаах биэһин инвестиция проектарбытын көрдөрдүбүт. Ону тэҥэ 10 сыл устата бу Илиҥҥи экономическай форум кытта тэҥҥэ Саха сиригэр үөскээбит, олоххо киирбит проектары сырдатар стендэ Ону тэҥэ бу Дьоруойдар кэмнэрэ диэн бырайыак чэрчитинэн Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар аналлаах Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сылларыгар аналлаах биһиги биир дойдулаахтарбыт Сэбиэскэй Союз уонна Российскай Федерация дьоруойдарыгар аналлаах стендэ. Ону тэҥэ технопарк диэн тэрилтэ бу сэриигэ сэрии техниката, бу байыаннай техниканы көрдөрөр стендэ уонна Саха сирин тимир суоллара көҕүлээһининэн, кини өйөөһүнүнэн эмиэ сүрдээх улахан аан дойдутааҕы таһымнаах мас тардыһыыта буолан ааста манна 14 дойдуттан кэлэннэр мадьыналар күөн көрүстүлэр, дьон сэҥээриитин ыллылар уонна арааһынай Африка, Азия дойдуларын салайааччылар кэлэннэр көрдүлэр. Ону таһынан буллаҕына биһиги эмиэ бэлиэтээн ааһыахпытын баҕарабыт. Бу биһиги бастыҥ артыыстарбыт, бастыҥ коллективтэрбит сүрдээх үрдүк таһымнаах кэнсиэрдэрэ. Уонна бутун павильоммут сүрүн чааһа диэххэ наада. Дьон-сэргэттэн сүрдээх хас эмэ чааһы уочараттаан туран биһи павильоммутугар киирээри уонна оттон көрөөрү бу маамаммыт буолар. Аан дойдутааҕы Мааман киинэ бырайыага уонна бу былырыын Үөһэ Дьааҥы булуллубут Яна Мааман оҕото буолла диэн этибит сөп. Онуттан түгэнинэн туһанаммыт биһигин кытта бу павильонуттан бииргэ бииргэ олоххо киллэрбит, бииргэ үлэлэспит тэрилтэлэрбитигэр ол курдук Селигдар, Арктик Телеком, Рик Плюс, Алмаас Эргиэнбаан, Саха Республикатын инновацияны сайыннарар пуондата, Прогноз диэн акционернай тэрилтэ уонна Саха сирин тимир суоллара тэрилтэлэргэ оттон ону таһынан туох баар бука бары биһиги өйөөбүт, бииргэ үлэспит тэрилтэлэрбитигэр Саха Республикатын Конгресс киинин аатыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Отун дьэ холобура аҥаардас бу кэлэн көрөн барбаттара буолуо дии. Интириэстэнэннэр холобура кэлин Саха сиригэр ыалдьыт быһыытынан да кэлэллэргэ кинилэргэ санаа үөскүүрэ буолуо дии. Оннук сыаллаах арааһыттан үлэлииргит буолуо дуу? Оннук сыаллаах, оттон биһиги сүрүн сыалбыт оннук буолар. Саха сиригэр дьону. ыҥыран көҕүлээн, кинилэр манна ыалдьыт быһыытынан кэлэллэригэр уонна оттон эппиккэ дылы боростуойдук бэйэлэрин хаччыларын хаалларалларыгар биһи республика экономиката хайдарыгар диэн даҕатан эттэххэ 15 тыһыынчаттан тахса киһи уопсайа бу хэттэ күн устата кэлэн павильоммутугар кыттыыны ылла. Ити таһаама бастыҥ көрдөрүү. Аттарык тэҥнээн көрдөххө. Тэҥнээн көрдөххө. Хөп, Геннадий Анатольевич, дьэ, Сахабыт сирин төрүт көрүҥнэрэ оонньууларбытын эмиэ билиһиннэрэ үгэс курдук быйыл эмиэ бу форумҥа кыттыыны ыллыгыт. Бэлиэтээ этиэххэ хабылык хаамыска, мас тардыһыыбыт буоллун, хайдах ааста, дьон ордук тугу сэҥээрдэ. Уонна төтө мас тардыһыыга үгүс омук кыттыбыт эмиэ бэрт соһуччу көстүү буолла. Хайдаҕай баһаалыста. Тын Уһук Илиҥҥи экономическай форум быйыл юбилейдаах онус сыла он сылын тылы буоллаҕына бу түһүлгэҕэ бу Сахалин спорка министерствота, мас тардыһыы федерацията, Аан дойдутааҕы федерацията бу хэттис төгүлүн бу мас тардыһыы күрэхтэһиитин ыыттыбыт быйылгы Ол эбэтэр биһи мантан бу международный аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэри биир дьылга биһиги манна бу аан дойду абсолютный чемпионатын ыыппыппыт. Ону таһынан былырыын мас тардыһыы уонна ол саха дэгит күрэһигэр моногобурьями күрэхтэһии ыыппыппыт. Уонна быйылгы ыһылга бу саха иһэрин тимир хуоллара тэрилтэ кини кубогар, кубогар аан дойдутааҕы мас тардыһыы күрэхтэһиитэ ыытылынна. Ону тэҥэ манна эмиэ бу остуол оонньууларыгар хабылык хаамыскаҕа эмиэ күрэхтэһии ыытылынна. Манна тын уоссайа 14 араас дойдуттан кэлэн кыттыыны ыллылар. Манна хас биирдии дойдуттан именно бу киһи кэлэр диэн бу аан дойдутааҕы международный федерация тус ыҥырыытынан кэлэннэр күрэхтэһии ыытылынна. Манна оттон бу араас Азия буоллун да Америка, Африка дойдуларыттан кэлэннэр кыттыыны ыллылар. Дойдуттан биирдии киһи биһиги күрэхтэһиибитин үөрүүлээх аһыллыытыгар Камбоджа министрэ кэлэн кыттыыны ылбыта. Ону таһынан булаҕына Саха бу Россия спорт министерствотын департамент халайаччына кэлэн кыттыыны ылла. Уоннаттан биһиги бу аан дойдутааҕы мас тардыы федерациятын партнера, постоянный спонсора, бу Саха сирин тимир холларын салайааччыта эмиэ кэлэн кыттыыны ылбыта. Бу маннаттан бу күрэхтэһиигиттэн биһи былырыҥҥыттан хаҕалаан биирдиилээн бастыыр иһин буолбакка хамаанданан оҥорбуппут. Быйылгы бу күрэхтэһиибит сыала-соруга диэнтэн манна биһиги бу Кыайыы 80 сылын чэрчитинэн ытыллыбыта. Манна хас биирдии кэлбит күрэхтэһээччи бу сэрии сылларынааҕы бэйэлэрин музыкальнай эҕэрдэлээх, бэйэлэрин манна күрэхтэһиилээх кэлэннэр күрэхтэстилэр уонна хамаандаҕа арахсыбыттара түөрт хамаандаҕа. Ол эбэтэр бу Саха сирин тимир суоллара, Саха сиригэр баар станциялара бу Аллараа Бэстээх буоллун, Томмот буоллун, Нерюнгри, Алдан диэн хамаандаларга арахсаннар кинилэр күрэхтэспиттэрэ. Ол түмүгүнэн оттон бу Аллараа Бэстээх хамаандата бастакы миэстэни ылара иһитиспитэ. Онон бу күрэхтэһии сыала-соруга биирдиилээн буолбакка команднай үлэ диэн манна улааныттан бу биһигитин сүрүн сыалбыт сорпут бу хэттэ ыһыл ытылларын түмүгэр оттон бу мас тардыһыыны аан дойдуга билиһиннэрии диэн бу хэттэ ыһыл ытыллар түмүгэр биһиэхэ бу форум элбэх төһүү күүс буола диэххэ наада. Билигин мас тардыһыы аан дойду таһымыгар түргэн үлэдэ сайда турар. Оннуттан бу маннык форумнар баа буолуна биһи били сайдыыбыт түргэтий диэххэ наада. Хырдатыы биир көрүҥэ болар. Оннук буолар. Манна улаана араас дойду халайааччылар кэлэн сылдьаллар. Быйыл холоро бу түһүлгэбитигэр Монголия премьер-министри кэлэн барбыта. Быйыл кыһаллаахаты биһи Монголия аан дойду чемпионаты ыппыт. Онон бу кини эмиэ бу мас тардыһыытын билэр уонна салгыы биһи эмиэ дойдубутугар мас тардыытын сайыннарыахпыт диэн кини этэн турар. Уонна бу Камбоджа спордун министрэ кэлэн барбыта, мин манныттан биһи салгыы Камбоджаҕа мас тардыытын сайыннарыахтаахпыт диэн. Итинник мас тардыһыы түмүктэннэ, ол кэнниттэн биһиги эмиэ бу кэлбит дойдуларга эмиэ бэйэбит төрүт көрүммүтүн саҥа бу Россия таһымыгар дьэ таһара сатыыр бу хабылык хаамыска көрүммүтүн таһардыбыт. Манныттан бу Ольга Григорьевна салайааччылаах бу остуол федерацията көмөлөөх компания бирииһигэр эмиэ күрэхтэһиини тэрийдэ. Манныттан бу маннык күрэхтэһиигэ бу дьоннор олус сэҥээрэннэр, бары сатабыллаахтык күрэхтэһэннэр, уоннаттан бу көрүҥҥэ эмиэ атын ыалдьыттарбыт эмиэ бары күрэхтэһэннэр улахан эмиэ сэҥээриини ылла. Ити бастардыһыбыт холобура дьон сэргэ төһө билэр эбитий? Мин биир кэлэн көрөн ааһаллара буолуо дии да? Оттон биһи холоро бу түһүлгэ хылаай ыытабыт, онон буоллаҕына били өрүү өрүү сылдьар дьоннор билэллэр, тэрийээччилэр. Онтон буоллаҕына быйылгы сылгаттан Росконгресс холоро этэринэн бу мини олимпиада ыытыбыт дииллэр. Бу бу туохха түһүлгэ ол эбэтэр буоллаҕына сүбэ араас сүбэ алта араас дойдуттан кэлэ манна холоро мас тардыһыы буолбакка шахмакка бу туохха байдаарканан күрэхтэһиигэ буоллун да бу сүүрүүгэ буоллун араас элбэх күрэхтэһиигэ бу мас тардыһыыта буоллун элбэх спортивнай площадка ыытылынна онон бу хиббе алта дойдуттан кэлэннэр медиа олимпиада ыыттыбыт дииллэр манна оттон биһи бу дойдубут спорка министерствота элбэх дойдуну кытта көстөн элбэх сөбүлэҥи түһэристэ уонна салгыы аан дойдуга бу спорт Россия спорт көрүҥнэрин уонна атын дойдуну кытта тэҥҥэ пропагандалыырга элбэх үлэни ыытта. Онон буоллаҕына бу манна кэлбит дойдулар бары эмиэ биир хас биирдии бу Уһук Илиҥҥэ сытар бу регионнар павильоннарын көрөн, онно биһиги эмиэ бу мас тардыыбытын эмиэ көрөн сэҥээрэн салгыы бэйэлэрэ эмиэ дойдулары тиийэн биһи сайыннарыахпыт диэн бэйэлэрэ эрэ санаалаах бардылар. Уонна эти хаарыскалары көрдүбүт холобура эти Африкаттан кыттар мадьынылар буччуннар то тыга хаддер диэххэ диэбит ото дьарыктаммыттар ааппы көрүҥнээх батта Ити биһи улаатан холобура ити хас биирдии күрэхтэһээччини Аан дойду федерацията бэйэтэ тус ыҥырыытынан кэлбиттэрэ, ол иһин холор кинилэр бу таһымнара аан дойду таһымыгар уже күрэхтэспит спортсменнар буолаллар. Аан дойду чемпионатыгар номнуо миэстэлэспит да спортсменнар бааллар. Манна холоро Конго представителэ аан дойду чемпионаты үһүс миэстэ буолбута ол иннинэ Уонна холор кини дойдутугар тиийэн дойдутугар киирэн били Конго мин мас тардыһыытын сайыннарабын диэн онно федерация тэрийэн үлэлииһиччэр. Эх, тоҕор. Биһэ түлүппен бар ди. Ага, сөп, арахсан хааллар. Ехха түнэп төрдүнекке тутаас тоҕуһун сэтте. Семен Николаевич, айыха түгнүөххэ дойду президента Владимир Путин Тихоокеанский тимир суолу үлэҕэ киллэрэргэ хамаанда биэрбитэ. Бу оттон биллэн турар барыбытыгар олус улахан суолталаах диэн бэлиэтиибит. Хайдаҕа ити туһунан худургу туһунан быһааран биэрэр аҕа дьонугар. Биһиэхэ бу Тихоокеанскай тимир робот диэн оттон основной туга диэн биһиэхэ бу чох хостооһун оттон улахан объемҥа тахса турар. Гидропользователлар бу оттон бу кэнники специальная военная операцияда баар кэмигэр атын порта бу барыта загруженный тураллар. Восточный полигон диэн аттаах ити баам туох баар инфраструктура барыта этэргэ Европа порттара үлэлээп уонна бүгүн хотун улахан нагрузкалана тураллар диэххэ сөп. Ол курдук биһиэхэ бу Северный завозпутугар либо бу атын туохтар проекттар бу тайдаллар эрэ биир тугаттан логистика булар. Манна логистиканы төттөрү киллэрээһин дуу, таһаарааһын дуу өттөттө манна күүскэ хайдыахтаах диэн бар. Ону таһынан бу недропользователь эргэ буоллар, например, бу чааһынай практикаланааннар маннык тимир холм туттулар диэххэ сөп. Бу курдук Россия үрдүгэр маннык атын проекттар эмиэ бааллар диэххэ сөп. Маннык Норильскай уонна этэргэ дылы бу именно бар барьердарга охсуллубат курдук быһаарыллар хайпла. Манна 531 километр, манна 660 бу подводящий туохтара порт бэйэтэ хайдаана именно дальневосточный портун оҕороннор, тимир суолун оҕороннор этэргэ дылы бүгүнээхи үлэлэннэр хүрбэттэн 30 миллион чоҕу таһаарыахтаахтар диэн манна бар. Ол курдук соглашение бар. Ол соглашение бу хүрбэт үрдүс сылтан уруккаттан түнүллээн бара турар. Өссө биир үчүгдүк маннык хайдыбатах диэн бу Тунгусскай месторождение бар. Манна этэргэ пока бумага бар гынан баран этэргэ мөттөн кэнникеттон хайыннарга эмиэ оннук инвестиционный проекттар эмиэ бааллар диэхэ сөп. Ол курдук биһиэхэ эмиэ бу тимир суол өттүнэн кэпсии буолуохха биһиэхэ хаамыы бу чугас сылдьар дьылында махайбыт буолар манна этэргэ бу Нерюнгрига баар кыракый таас чох хостуур недропользователлэрэ кытта үлэлэһэн Китайга таһаарар эмиэ туох проект буолар. Ол проект эмиэ презентацияламмыта, кэпсэниллибитэ эмиэ тутаргылы хайдар перспективалаах диэхпин Уһук Илиҥҥи форум онус төгүлүн тылынан аста дии. Манныттан ити эрдэ этиллибитин курдук уонну ыытыллыбытыгар хаха эрэ көхтөөхтүк кыттыыны ылар. Манна эһиги түмүк анаа диэбит курдук хас биирдии бэйэҕэ түгүттэн бу форум туох көдьүүстээҕий, тугу биэрэрий, ордук тугу холобурдаах холобура этиэххитин сөбүй диэн. Этэ Спорт өттүгэр. Этте төгүл кытынныбыт диэтин. Этте төгүл. Эппинин курдук холоруттан биһиэхэ көдьүүһ элбэх бу түһүлгэ. Холоро мас тардыһын аҥардас холоро биһи сайыннары бытыр холоп хетте хыл манна бу түһүлгэ биһи хол сөрбээ биэрдэ билигин хетте анараа холоро отут дойду аан дойдуга холоро мастарынан дьарыктана били хеттон да таха дьарыктанар. Онон булаана бу манна биһи холоро күрэхтиһиилэргэ аҥардас бу түһүлгэ биһи холоро спорт министрин Олег Васильевич Матитыцын саҕалаан да элбэхтик манна көрсөн мастардыын сайдыыты тула кэпсэтэн уонна маннаттан бу спортивный функционердэр элбэхтик кэлэн барбыттара элбэхтэ сөбүлээбиттэрэ хайдах сайыннарыахха сөбүн ону таһынан бу араас компаниялар уонна бу спонсордар эмиэ кэлэллэр. Онон буллаҕына бу түһүлгэттэн спорт сайдыытыгар уонна аан дойду таһымыгар аан дойду атын дойдуларын кытта ситимнэһэргэ олус туһалаах түһүлгэ. Саргылана, эн бастакы кыттыҥ дуо эбэтэр? Бу маннык Көрө һэн биртэн маннык форумнар осынан Илиннээҕи форумҥа экономическайыгар маҥнайгы ыһырым. Ол гынан баран миэхэ холобур буолар һэн биир Питерскай международный форум экономическай, онно миэхэ дьууппут биһиги. Ону иһиттэрэн эттэххэ, биһиэхэ Сахабыт сиригэр Хотугу сулус диэн академиялаахпыт. Михаил Ефимович Николаев урааҕынан иннэ тоҕоон ыллартан үлэлээбит. Ол кини ол академия иитиллээччитэ буолабын, оскуолаҕа сылдьаммын. Ол бириэмэҕэ биһигитин эмиэ инник аан дойдутааҕы таһымнаах форумнарга илдьэ сылдьааччылар. Татьяна Афанасьевна Гоголева аан дойду хайдыытын көрдөрөн, Экспо, Шанхай, Сеул, Франция курдук дойдулары көрөн, итинни иһиттэрин оттон үөрэбит буоллаҕа дии биһиги эдэр ыччат. Итинникэ тиийэн улахан дьон диэбиккэ дылы Арассыыйабыт да таһымыгар, аан дойду да таһымыгар туох кэпсэтии, туох сүүрээн, туох саҥа этии бара турарын ынах кугаахпытынан истэрбит. Оннуттан иһин биир чугаһаан даҕаны кэпсэтиэххэ да сөп, боппуруоскун да ыйытыаххын сөп. Ол бобуллубат. Бу форумҥа бары тэҥнээх киһи курдук иһин биир били алтыһан ырыттахпыт. Тан Илиҥҥи экономический форум биһиги уопсайынан то Сахабыт сирин культуратын, ити төрүт оонньууларын, спорт көрүҥнэрин биһиги маастардарбыт оттон бэйэлэрэ оҥорон таһаарбыт көмүс оҥоһуктарын, сувенирдарын холобура атыы-эргиэн дьаарбаҥката да тэриллэн да инвестиционнай проектарбытын бу ытык-мааны сирдэрбитин, туристическай миэстэлэрбитин барытын көрдөрөммүт, оттон Сахабыт сиригэр ыалдьыттары ыҥырабыт, Сахабыт сирин көрдөрөбүт, онон имиджевай политиката буолла диэбит ити сүрүн биир хайысхата, онно Саха сирин инники сайдыытыгар олук оҥоробут диэн. Георгий эн бастыгын ырыттын да? Хэдьудун. Бу улахан улахан тэрээһиҥҥэ бастакы сырыым уонна экономический форумҥа. Онтон бу хэттэ күнү быһа 15 тыһыынча киһиэхэ кэпсээн наукабытын пропагандалаһан диэн була. Именно бу сэлии үөрэтээһин уонна кинини кытта олорор хармайдар. Вот ханнык эрэ оттон 15 тыһыынча киһиттэн эдэр ыччат кимир интэриэһиргээн үөрэтэр була дьаһаныыбын. Онно миэхэ ирбитин эмиэ көрдөрүү була. Ирбэт ирбэт тоҥҥо туох баарын үөрэтэр. Абрасович. Бу маннык эттэххэ, бу вот сэлии ити Восточный экономический форумҥа вот кыттыбыта ну вот бастакыта буолар. Именно сэлииннэн иһирдьэн, ол иһин ту выставка буолбута наһаа үчүгэй. Ити вот потенциал улахан. Потому что бу уже вот этиллибитин курдук именно вот республикабытын вот рекламалыыбыт, көрдөрөбүт. Онно ити 15 тыһыынча кэлбит киһиттэн онтон баҕар уонча бырыһыаны кэлиэ бу. Биир туруйунан. Ол улахан ситиһии буол. Ол улахан ситиһии буолар. Хөп, Семен Николаевич, дьэ, эйигин түмүктүөххэ. Ото биһиэхэ транспортиторга проблема элбэх булай. Ол Ол ис хаччы вопростара улен этэргэ дылы бу манна Востоктарга даҕаны атын Минтранс Россиялара да кытта тэҥҥэ сири-сиргэ олорсон кэпсэтэргэ үчүгэй площадка яфамарат манна хаччы да вопростарын эбии үрэллэригэр уже ограничениебытын хоҕорго була моста хуоллар авиация вопростара бастакы кемир туох тураллар диэппин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, манан биһи биэрэбитин түбүктүбүт. Быс бириэмэ булан кэлэн олдьутаабыттар махтал. Айымньылаах үлэни ситиһинэр баҕарабыт. Манан биэрэбит түмүктэр этэҥ буолан көрсүөххэ диэри, чэппиэр күн киэһэ бииргэ тахсыахпыт.